Bang, berhenti. Ini ada apa-apaan, Bang, ngobrol-ngobrolan di kampung juragan saya, Bang. Kalau kemarin beri salam dong, Bang. Bang, bagaimana saya mau beri salam? Saya baru juga sampai, abang udah bagi aja mulut ini ibu warisan. Bang, mohon maaf Bang, kalau datangnya Bang Nuri sama rombongannya kagak enak lihat di saudara-saudara kita tinggal sama semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadinya orang sombong, Bang, burung dari di atas papan. Dia memang kerong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ini rombongannya Bang Nurdin baru pada sampai. Kalau jamu ini kenceng, Bang. Oh, kita dong di pinggir batu. Oh, ada tahu baru pada datang. Tolong dong Bang, lu bukain pintu. Oke, aku membantu, lu membukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu itu tradisi. Gua kalau tahu satu rombongan datang dari mana mau mana, lewat kampung juragan cuma punya permisi. Bang, anteng-anteng anak keramat pohon ube di Kalipati. Saya datang ke Bang Nurdin sama rombongannya dengan segala hormat. Meski raya Bang terima dengan senang hati. Oh, jadi jauh-jauh Bang Nurdin datang kemari gua diterima dengan senang hati, Bang. Sekiranya kurang lebih begitu, Bang. Bang, bilangin Bang Nurdin makan ketupat kemarin jangan lupa semua tahunya. Kagak salah Bang Nurdin datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Nurdin datang kemari pengen ngapain? Gua kagak dikasih tahu nih, ini gimana? Mau ngapain kemari? Hah? Mau nikah? Bener kemarin tabraknya? Siapa yang nama perempuannya? Oh, namanya Elvira. Ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Elvira yang cakep di dalam, nggak bakalan nih Bang Nurdin yang udah ganteng saya bawa kemari. Kita dulu lantaran siapa? Lantaran yang Elvira. Lantaran yang Elvira. Kasih tahu. Cariin yang namanya Neng Elvira gimana? Neng, Neng siapa tadi? Elvira. Neng Elvira. Lu dari tadi bilang kerewekan aja. Sakit. Sakit. Kerewekan. Sakit. Nabuk-nabuk lu jadi kaki. Mau tabok. Kaki sama tangan sana. Bel, lu jangan mula-mula duluan, Bel. Gua mau nanya sama lu. Kita main malam itu. Lah iya, ngapa? Gua ngerasain budaya Betawi. Maksud lu? Tapi gua pengen nanya sama lu. Ah. Main malam itu digambar, dibayar pakai beneran apa ngomong? Ya beneran. Dibayar pakai beneran kan? Beneran. Beneran kan? Beneran kan? Berarti gambarnya beneran. Iya. Bohongan. Ini budaya Betawi, kalau nabok tuh bohong. Contoh kayak temen gue. Oh. Bohongan. Kepret, jangan kayak gini. Lu jangan diem aja ya. Gua mau nanya sama lu. Siapa tadi calonnya? Namanya Neng Elvira. Neng Elvira tuh tahu, lu tahu nggak ada bapaknya siapa? Hah? Bel, gua tabokin dulu. Kapan lagi gua dapetin lu? Bang Nurdin. Bang Nurdin nggak salah datang kemari. Lantaran Neng Elvira. Nama bapaknya siapa? Hah? Gua Nurdin. Udah di mana bapaknya? Salah kagak? Kalau salah kita balik lagi kita kawin sama janda. Nama siapa bapaknya? Janda. Terus ini. Udah di mana tempatnya? Namanya lantaran Neng Elvira nama bapaknya Bapak siapa tadi? Bapak Burhanuddin. Apa benar di mana tempatnya? Juragan lu ngerekek. Tenang aja, Bang. Benar. Panggilan Bang Nurdin kagak salah Bang Nurdin di lemari ya, tapi saya rusak doang kuncinya. Kagak salah Bang Nurdin kemarin ya, tapi saya belum Neng Elvira udah dia punya gua dulu Bang. Waduh, gimana Bang Nurdin? Neng Elvira pengen apa lu? Mak, Neng Elvira katanya dia punya mama, mau sama dia. Emang ada dua anaknya. Apa tadi dia punya dibilang? Iya. Bang Nurdin ikutin pantun saya ya. Jeruk tuk kuburan cilik. Jeruk tuk kuburan cilik. Lu udah makan apa belum sih? Saya ikutin. Tapi gue pengen ikut, jangan bocorin gua. Tunjuk, Pak. Jeruk tuk kuburan cilik. Kuburan Islam. Kuburan Islam. Saya ngajiin. Saya ngajiin. Biar kakek Neng Elvira abang yang punya. Biar kata Neng Elvira abang yang punya. Neng Nurdin. Neng Nurdin. Bakal jadiin. Tetep bakal jadiin. Lu mesti keras, mari. Gua udah keras, gua udah tangan hari, masih gua mundur. Bilangin Bang Nurdin masuk kampung sini gambar masuk ikan begitu mati tusuk dalam kali berbonge. Kalau pintu belum izin abang masuk ke rumah Nurdin turutin persyaratan nih. Waduh, jadi kalau pengen dapetin Neng Elvira kudu ada syaratnya. Deres airnya. Artinya? Kalau emang lu pengen begitu mau lu coba sebutin apa syaratnya. Bang anak kodok di atas batu yang di luar tanggal 1. Bang Nurdin mau dipungut mati, dibongkar gua punya palang pintu. Wah, kudu bongkar palang pintu dalam. Jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar digoreng gigit. Kalau emang lu pengennya begitu sampai balik jawabannya Bang Nurdin bakal hadepin. Bang udah lupin dari Tangerang hadepin mantan jadi menata. Masa mungkin abang Tangerang hadepin jago sini dulu satu persatu. Mau kita mau main dia bang, jangan cepat jangan abang matiin. Ngomong emang abang, abang buktiin. Kasih tahu nih. Lu pengen tahu nih palang pintu? Gua pengen tahu. Tadi kerewekan. Oh. Ingat dia lawan gua. Lah jangan dia lawan lu, PA. Apa lu? Saya bayar ntar bego. Bang Nurdin lagi sampai bayar. Bilang musik. Enak mau. Olahan. Enak maunya tuh. Yuk, sak. Baca. Cukup. Lama mau sebentar dibayar gocap gue. Gaspol aja lo. Ya, ngapa mang? Ya begini doang, Bang. Ya, lu nggak tahu gue gua siapa nih. Apaan? Sayur kelor enak dimakan. Artinya? Apa yang lagi apa? Kelor, gampang. Jual kelor di mana jalan. Waduh. Emang gitu. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu kalau mau kabur dulu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, saya patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya orang ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Eh musrik, Musik. kode nanti. Bentar amat lu. Mau baik nonton YouTube-nya. Apaan? Bentar, promosi mulu kan dari tadi. Ayo, ayo siapa nih? Lah gua. Lah lu. Iya. Ya anak baru kemarin. Lah jangan ngatain anak kemarin. Bicara siapa beda. Apaan? Anak bontot dikasih golok. Minta sampai gue diturutin. Artinya? Lu melotot ntar gua colok, ntar gigi mata lu gua keluarin. Gua galak belum dibayar. Lah, jangan ngomong-ngomong sama gua juga. Nah, dari sana, dari mana? Dari mana dulu ini? Lu ngomongin bayaran dilempar. Oh, ini bang, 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 bang. Ayo. Apa bang? Kamu kan? Siapa tahu? Ayo. Kata abang, lu ada tadi bang. Nah, bokeh yang kenceng. Ya coba ayo. Bang, golok-golok aja memang ini ya, saya gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kecap, dorong-dorong bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Bini gua jadi janda. Bini gua jadi janda. Bini gua polu. Bego. Jangan yakin lu. Jangan ngomong-ngomong, PA. Malu, Pak. Udah ngejeng di mana, Dek? Oh, dingin. Lu adik ipar gue. Lu mana aja lu. Lah, udah dikasih malu. Lah tenang aja, juragan gue lo. Terahan, dari Rowo Kantang. Oh, menyawer. Pahanya gatel. Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya? Iya, gua tembak deket gua potong. Ngirim Bang Il geletak. Noh, biar rombongannya Bang Nurdin yang pada gotong. Buset, galak juga lu. Oh, galak. Bapak Bang Nurdin bisik-bisik saya, Bang. Yang saya pecinta buat dipakai di hari Lebaran. Gua benci apa yang namanya berantem, mendingan kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi yang lu ngajak damai. Capek gua berek-berekan Capek terus. rombongan gue. Waduh. Bohong gue. Atau kan bohongin, mau gua sendiri gua bohongin. Baik, lu terbalik lu. Ih, sulit jagoannya. Ayo. Ayo. Buka. Lah, gua nih. Buka. Iya. Gas, gas, gas. Banyak-banyak. Wes. Hei. Wes. Hei, wes. Hei. Galak juga lu. Gua kalah. Gua makan nasi nyari. Awas, masuk. Masuk. Hei. Hei. Awas. Wah, wah, wah. Eh, kan, Jai? Tambahin gambarannya biar kenceng. Ada kurang aja. Bang, tadi boleh. Bang. Abang mana tadi? Jangan. Go. Eh, sialan gua beliin pok gua lu. Go lu. Adu-adu. Eh, ini. Awas kayak gitu. Awas, kita kena deh. Bangun, bangun. Wah, boloknya gimana? Bolok mana kok? Wah, kalau bercerita yang ayo lagi terus. Mana jagonya lagi? Lah masih ada gua, Bang. Lah lu. Lah iya. Bang, abang asal tahu, Bang. Dulu rawa tempatnya angker terus, sekarang jadi tempat pemandian. Bang, kalau mau aja orang itu jangan cari. Bang, emang pernah dulu rawa sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kalipasir. Oh gitu. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Nih, cewek sini banyak yang ngakuin. Lo yang mana? Cewek yang mana? Lo mau muntah katanya. Apaan? Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang matiin. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat gebuktiin. Bang, ke kerukut ke kampung seru nih anak pameran main di dalam gua. Maksudnya? Gua takut jadi berani karena di sini lantaran ada calon gua. Yang mana? Calon gua. Mana? Tunjuk. Tinggalin kagak mau terima bunga dari lu. Ini kagak mau bunga dari lu. Pulang lu gimana lu? Ayo dong aja. Tawarin monyet. Lawan. Tabung lagi. Kalau menabung gua oh, kumpul lagi. Pulang aja gimana nih? Bisa. Waduh, bagaimana Bang? Wait dulu. Nah, ngomong, wait tadi berapa? Tadi apa jagonya nih? Baru gua berapa? Kalau abang yang jago Bang, ayo mundur. Oh gitu. Kalau abang yang ganteng, ayo maju Bang. Yang begini ganteng. Bang, udah kali ini. Ya. Tungguan dari kecil, gua lewatin, udah gitu, main rabu. Enak aja. Emang lu sampainya Bang? Lu nggak gue? Siapa? Gua kenalin ngapain di palu? Oh begitu? Jangan lupa. Maksudnya? Bilang juragan lu, gak gampang dapet konten gue. Oh. Kelamaan ayo. Nah. Jatuhin Bang. Jangan lagi mau lu. Jatuhin. Jatuhin. Banyak banget lu gue. Lagi udah mentang. Tek-tek ayo penyiar. Gua kali gua ketawa punya bukan lu ketek monyet. Bang paling enak ikan penyet. Ya. Kita kenyang dong. Oh begitu. Biar kata muka gua ini kata ketek monyet, tapi perempuan sini kita gendong. Wah, jangan banyak. Set. Set. Terus terang aja nggak mampu beli apa yang mau sendiri. Merah jangan diambil, kalau beli sepatu bang. Galak juga kan bang. Iya, duit. Balik lu, awas aja. Aku jawab transfer aja tambahin. Tambahin, ntar Bang Nuri tenang aja. Lanjutin. Begitu. Tuh, bapaknya gelar, bapaknya Ji. Iya. Gila orang. Orang gila. Bukan kembang. Lanjutin ke tempat. Oh begitu. Oh lanjut. Lu mau jadi ngati-ngati. Nih, jahet, baik, dah, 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 dah. Jangan goblok, jangan kejam. As. Wah, itu keren tuh. Itu tembolok kali panjangan ikan bawal di pasar Blitar. Lu golok daripada golok panjangan mendingan lu jual buat bayar. Oh, begitu. Bang, kalau gua nambahin lagi, ya, malam Jumat gua mau ngaji. Oh, begitu. Di mana-mana banyak yang muji. Dari pajak yang muji. Ayo. Hei! Mana golok ikan? Hei! Gua masih gua. Royok. Royokin, royokin macam-macam angin. Jalan, jalan, jalan. Awas bentar. Ya, gimana? Gua pikir aja gua lo. Gua nggak lama. Lu yang lama bayar lagi kita dulu. Goblok ibu lah orang. Iya. Iya. Dah. Gimana, Pak? Nyawat Pak Jita kurangnya mampir ke orang lagi, Bang. Gua nggak pengen berantem, Bang Dede cuma bisa berantem. Gua pengen berantem, Bang Dede bisa ngaji. Oh, jadi yang tadi sebagai simbol dunianya sekarang simbol akhiratnya, Bang. Iya, kudu. Tenang aja, Bang, yang namanya anak Betawi udah pasti bisa ngaji sama main pukulan tuh nggak bakal ketinggalan, Bang. Bang, paling enak lebih ke apalagi kalau dicobain, jangan kata cuma lagu singking ngaji semalaman sudut Bang Logik jawabannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ajmin salat وصلاة والدين الله صلى عليه والملائكة الكرام وينال من صلى عليه وينال من صلى عليه رب المدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, gimana Bang? Sebagai simbol dunianya udah dijalani sebagai simbol akhirat gimana Bang? Kalau kata Bang Nuri, kalau kampung Bang Nuri bilang Bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar angin digoreng sama buaya. Nah, begitu Bang. Bang, saya cuma bisa bilang Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin, Bang. Bangga bukan sembarang bangga, Bang. Pengantin anaknya Bang Nurdin yang ditunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah. Kalau gitu gampang kawin amarah tak marah, amarah rombongan sedikit dengan senang hati Bang. Saya ucapin Bang Wakil, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.